Hnub no tso ntses noj yom. Pas ntses. Hnub no tso ntses noj tab tom muab pas dej rho, muab rho xaim yom, rho xaim dej ces tshau lug li saum qhov ua li no. Pas dej pem no pas dej loj kawg, ntses coob kawg, muaj cov ntses loj loj xwb. Hnub no vas thib 6 yom, vas thib 6 ces yuav rov qab so so corona tau ib ntus no vas thib 18 no yuav rov qab pem qhia ntawv ces muab pas ntses tso noj xa loos na. Tab tom laib ntses coj los noj noj zom zaws no na. Hnub no pas ntses kuj nqig lawm. Pas ntses kuj nqig los lawm deb kawg tas zog, los lawm 1 mev, 2 mev kiag na, pab mas 2 mev na, yog hais txog qhov nqis xwb yom, tau pem ntug hav zoov. Neeg kuj tuaj nyob pawg lug no na cov phooj ywg sawv daws. Kuj noj tag peb tug ntses ci thiab pliag kuv mam li, thaum laib ntau ntau kuv mam li tso nej saib. Ntses loj kawg, ntses tawm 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 li no xwb na. Ua ib tug loj loj nyob hauv no thiab. Tus no khaws cia yuav muab ua, yuav mus ces yuav ua qhov poob peb no. Ntev mus no ha. Ua cia ua noob tiag lauj. Loj no 5 los. Cov no ces lwm xyoo nej mam, cov no lwm xyoo nej mam los ces peb ib keeb no noj ib tug ob tug xwb ho. Ob tug loj tiag tiag. Tus no tseem cia qab nto lwm xyoo mus ntxiv ces loj kawg. Tus phub mas thiaj zoo nkauj. Tus loj loj tus ntawm no mas thiaj. Tus no tseem yog lwm xyoo thiab ces luaj tus nyuam npua ntawd na. Lwm xyoo thiab mas tseem qaug tshaj qub thiab na. Txiv Meej thiab txiv Mis lawv mas, yog ntawm Mis pom muaj siab los. Loj tas tas, 5 los lawm. Ua 5 los muaj ntau. Muaj xwb 5 los yom. Khiav no rau tom no lab tej txawb. Ua nyuam qhuav tso tej cov loj loj ntawd na yom. Yog coob li coob tuaj saib, qw li qw, tej cov ntses loj tiag na. Tuav ib tug, peb mus ib tug ib tsis nte tus no koj xwb. Loj kawg loj nkaus lawm, muaj ntawm ntug kev ntawd na. Ib tsis nqa peb tug cia koj me nkawd los koj thoob nkawd thiaj li no. Yog mus rau teb nqa mus rau thoob nkawd no. Cia ob peb tug thiaj tau. Tus ntawd xam maj tshwm saum no cov tsis tshwm. Tus ntawd loj tsawv. Ob lus. Pas nais no nws kheej kheej hnyav dhau. Ua pas nais mas. Ntses coob tas zog, txaus hlub tas tas, tshav ntuj kub li kub xwb ntses ces tuag tag yeej khaws tsis yeej, coob mus no yeej khaws tsis yeej thiab yom. Cia los pais rau pas tshiab tsis cia ces coj mus noj xwb na. Ntses mas khaws tas cov loj na, tshuav cov me me sib pab khaws kub dhau, sib pab khaws coj mus cais rau lub tshiab. Loj kiag no na. Loj tas tas na. Ntses loj kawg. Tag nrho cov no ces muaj 10 lus lawm. Ces loj kawg kiag, ntev kiag li vaj na. Tab tom yuav muab coj los ua laj yom, ua laj no. Xyuaj xyuaj xyuaj, laij mas. Txog qhov kawg kiag lawm coj los xab loos sab tas zog lawm, pab txiv tub sov kawg kiag li. Xyoo no muaj phab nyaj COVID-19 ntawd ces lawv tsis pub lib ub lib no ces Twb ntev no lawm na, mam li tso ntses coj los xab loos, yus xab loos hauv yus vaj yus tsev yom, tsis laib mus deb. Yog li ntawd pab txiv tub los Mos Xos los, los pem Suav los, los Nyab Laj los kawm ces los qab los tsev ces ntawd lub sij hawm no thiaj coj los xab loos nrog cov kwv tij sawv daws hauv tsev vaj hauv tsev tib si na. Tsis paub hnub no yuav kaum hnub twg, tsis nrog nraim sawv txhob maj mus pw. Cov me phooj ywg sawv los peb tib lub ntiaj sib nco. Tsis qaug hmo no yuav qaug hmo twg, thaum npias thaum twg ces nco nco nej. Cov nyob deb thiab cov nyob ze, ntev ntev peb mam tau qaug ua ke. Yog npias tsis kawg tsis pub mus tsev, yog haib tsis kawg lawv tsis muaj npias. Me me ib hnub twb tuaj xyaum hauv npias zaum rawv ntawm meb xwb ntag. Ob hnub mas yuav tsis muaj nyiaj yuav npias rau haus lawm. Haus nrog cov niam hlob niam ntxawm sawv daws lawm, cov niam tij sawv daws lawm, keej tas tas lawm. Me maum, koj haus npias los? Niam, niam. Keej kawg kiag lawm, nrog niag meb haus lawm, zaum tib pob no haus lawm. Tuav rawv npias xwb. Keej tas tas, keej haus npias kawg.